Pariwisata Bali ring galahé mangkin sampun wénten ring titik puncak. Lembaga pendidikan kaaptiang prasida nglimbakang prodi nganutin pabuat ring genah industri. Ketua YPLP PGRI Kabupaten Badung Madé Gedé Putra Wijaya maosang, yadiastun ring galahé mangkin pariwisata kantun nyanjiang, widang sané siosan sapatutnyané mangda taler kuratiang. Antuk punika lembaga pendidikan kaaptiang prasida makarya prodi nganutin pabuat ring genah industri. Kawagedan sané kabuatang ring genah industri patut kaicén ring lembaga pendidikan, saha mangda nénten uleng ring widang pariwisata kémanten. Madé Gedé Putra Wijaya ngwewehin, ring YPLP PGRI Kabupaten Badung taler sampun nglaksanayang makudang-kudang pangupaya nglimbakang prodi siosan ring pariwisata. SMK Teknologi Penerbangan wiadin alat berat katureksain patut kalimbakang. Sekarang ini rasanya pariwisata sudah mengalami titik puncak ya. Perkembangannya sudah luar biasa, akan tetapi sebenarnya untuk lembaga-lembaga pendidikan mesti harus melakukan diversifikasi ya, pengembangan-pengembangan terhadap apa sih kebutuhan-kebutuhan real yang dibutuhkan oleh dunia usaha dan dunia industri. Meskipun saat sekarang ini dunia pariwisata masih menjanjikan, dunia industri yang lain yang mendukung pariwisata itu sendiri sebenarnya masih banyak yang perlu kita pikirkan. Oleh karenanya, lembaga-lembaga pendidikan harus sinkron dengan dunia usaha dan dunia industri gitu. Jadi apa yang dibutuhkan oleh dunia usaha atau dunia industri, agar itulah yang dilakukan, dicetak, dididik oleh lembaga-lembaga pendidikan gitu. Madé Gedé Putra Wijaya ngwewehin selah sané durung kaambil majanten patut kapikayunin. Sakadi ring bandara sané akéh muatang ground handling, taler pabuat ring operator alat berat. Parindikan puniki taler mangda kaanggén dasar ring kurikulum nasional wiadin kurikulum lokal, mawinan nénten lempas saking pabuat widang industri. Suparyanto miwah